Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, informatsion-analitik programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve bu saat devamında biz Milliy Meclis azası Gayana hanım Yükselnen laf etecekmiz. O bizni eşite ve onı selâmlamaqtan memnünmiz. Selâm aleyküm, Gayana hanım. Aleyküm selâm, Gülsum hanım. İşte, Rusiyeniñ Ukrainağa savaş ilân etkeninden artıq yarım yıldan çoq vaqıt keçti ve çoqsularnıñ degenine köre, artıq qırılma noqtası keldi ve Ukraina, demek, muvafaqiyetli şekilde taarruz operasyonlarını kerçekleştire. Siz bu qırılma noqtasınıñ artıq kelgenini is etesiñizmi? Bilesizmi, Gülsum hanım, yarım yıl içerisinde biz epimiz savaş şaraitlerde yaşaymız. Şahsen bizi, bizim ailemizni, bizim yaqında olğan adamlarımıznı, çevremizni bu savaş çoq etkiledi ve onıñ neticesini epimiz issetemiz, hücrenen issetem dep aytmağa mümkün. Tabiiy ki, bu yarım yıl içerisinde Ukrayina bütün dünyağa, tek özüne degil, tek özüniñ vatandaşlarına degil, bütün dünyağa öz qahramanlığını, nasıl Vatanı savunmaq kerek olğanını, insanların öz topraqlar içün nasıl savaşacağını kösterdi. Ve bu gerçekten büyük bir örnektir ve Ukrayina halqında çoq milletlerin temsilcileri yaşay ve bu insanlar da savaşa qatılıp, Ukrayinayı savunmağa tırışalar. Qırılma noqtası keldimi, kelmedimi? Gerçekten keldi. Çünki ilk vaqıtlarnı hatırlaycaq olsaq, yani Ukrayinanıñ dışında, özellikle Ukrayinanıñ da içerisinde böyle fikirler bar edi, Bu savaş yaqın vaqıtta bitecek, yani belki bir qaç afta içerisinde. Rusiye inanılmaz bir güç ve onlara qarşı dayanmaq mümkün degil. Atta ve atta bunı yapan böyle bir deli birisidir. Rusiyanıñ ordusı yeñilmez kibi fikirler bar edi ve Bazı insanlar savaşın çoq tez biteceni tüşüne ediler. Amma endi yarım yıl içerisinde Ukrayina direne, atta tek direne degil, daa öz topraqlarını serbest ete. Harkovşçına bölgeler temizlene rus ordusından, ordaki bölgeler, köyler, şeerler temizlene. Şu anda savaş Hersonşçına ve Zaporojye, Donbas ve Donbas tarafında devam ete. Ve çoq ümüt etemiz, yaqın vaqıtlarda Bütün bu bölgeler ruslardan temizlenir ve savaşın devamını da Qırımda körerik. Bu sekiz yıl içerisinde, artıq işğalin doquzıncı yılını yaşaymız, sekiz-doquz yıl içerisinde Qırımnı serbest etmek, Qırımnı işğalcilerden boşatmaq içün gerçekten Böyle real stsenariolarnı, real umutlarnı kördik ve epimiz buna, tabiy ki, duacıyız. Siziñ fikriñizce, demek, bu qadar müddet soñrasında Ukrainanıñ muvafaqiyetli bir şekilde işğal etilgen topraqlarınıñ azat etilüvine neden borclu Ukraina, yani ne içün aynen şimdi azat etmege imkân peyda oldı? Ukraina tek özüñ halqına borcludır. Yani gerçekten olğan qahraman Ukraina halqıdır. Çünki halqınıñ bir qısmı, yani bu qahramanlar olğan insanlar iç bir yerge ketmediler, Ukrainayı terk etmediler, başqa bir yerlerde sığınaq qıdırmadılar, çıqıp savaştılar. Tabiy ki, Ukraina halqı ve Ukrainanıñ yanında olğan insanlar ve partnerler. Tabiy ki, mında Ukraina ükümetini de aytmasaq olmaz. Ukraina ükümeti dış politikasını yürüten insanlar ve Ukrainanıñ yanında olğan insanlar. Partnerler, böyle halqara partnerleri, başqa ülkeleri, başqa memleketleri. Yani bazen soraylar, neden bu savaş sekiz yıl önce olmadı, neden sekiz yıl önce Qırım ve Donbass kibi bölgeler böyle savunmadı? Çünki sekiz yıl önce bunı yapmaq imkânsızdı. Yani o zamanki durumı bilesiñiz, Ukraina askerin durumları, askerli, Gın umumiy durumnı bilesiñ, bilemiz ve bu durum pek böyle bariz. Sekiz yıl içerisinde Ukraina, Ukraina ükümet olaraq, ülke olaraq, Ukraina ordusı modernizatsiya ve yenileme protsessten keçti ve şu anda gerçekten Rusiye kibi ülke qarşı direnecek ve savaşacaq durumundadır. Tabiiy ki, yani bunı, bu meselede beni çoq yıpratan, bilesizmi, eñ böyle acı noqtası, pek paalı bir şekilde bunı yapamız, yani can pahasında bunı yapamız, maalesef, her kün qahramanlarımız öle, amma öyle deyler, yani serbestligin ve hürriyetniñ fiyatı ve yolu böyledir. Bu yolnen keçmeli er angi bir memleket ve er angi bir memleketniñ tarihine ve durumına baqsañ, mutlaqa ve mutlaqa bu tür savaşlardan keçip, öz serbestligini ilân ettiler. Amma cebede, yani savaşta bugün de bugün qırımtatarlarnıñ rolüne nasıl qıymet kesesiñiz? Mına siziñ közlemleriñiz ve taqipleriñizge köre qırımtatarlarnıñ bu savaştaki iştiragi angi seviyede ve ne qadar çoq? Men, bilesizmi, Gülsum hanım, bu konuyla ilgili bugün bir seminar keçirdim. Bir Ukrainada tarihiy web kanalı var ve anda qırımtatar milliy areketin ve qırımtatar milliy areketin böyle transformatsiyasını añlata edim. Tabiy ki, tarihke daldım, nasıl oldu, nasıl peyda oldu, nasıl on doquzıncı asırıñ soñunda, yirminci asırıñ ortasında kenişledi qırımtatar milliy areketi. Şimdi ise, yani milliy areketimiz doquzıncı yılda vatandan uzaq, yani vatanıñ dışında öz faaliyetini sürdürmek durumundadır, sürdürmek zorundadır. Faqat şöyle bir yenilik ortada ve men bilesem benimle bir çoq insan razı olacaq, 24 Şubattan soñra qırımtatar milliy areketçileri ve onların yaşı arasında genelde orta yaşta ve gençler, genç olğan insanlar, artıq bu insanlar eline silâh aldılar. Bizim milliy printsiplerimiz, milliy fikirlerimiz, isteklerimiz değişmedi. Biz kene de Qırım'ın serbestligini, qırımtatar halqınıñ haqların tiklemesini, böyle vatanda serbest yaşayışnı aytamız. Amma formlar ve metodlar değişti. Çünki artıq tek böyle küç içirmeyen metodlarla degil, aynı zamanda silâhla öz vatanı savunmaq durumundayız, zorundayız. Ve bu değişiklik pek bariz. Yani soñ zamanlarda benim izledim, tek menim kördim, yaqlaşıq 2000 qırımtatarı Ukraina ordusında yer alıp, Ukraina topraqlarını savuna ve aynı zamanda Qırıma girmek umutla yaşay. Tabii ki, men er kezni bilmeyim. Tabii ki, men er kezni tek-tek böyle tanışmadım bu zamana qadar, amma izlegenime köre, yani bir çoq qırımtatar bu cenkte yer ala ve iç kimse çette qalmadı. Kimse demedi, Donbass benim bölgem degil, ya da Hersonşçina, Harkovşçina menim bölgem degil, men tek bekleycem, ne zaman Qırım içün savaşacaqmız. Yani bu bizim ülkemiz ve bu ülkeniñ içinde Qırım bar ve bu umutla insanlar savaşa keteler. Men yañlışmasam, siziñ qardaşıñız da savaşta, doğrumı? Yani, ebet, biz bunı çoq fazla açıqlamaymız. Yaqın insanlar, tek o degil, maña yaqın olğan insanlar, onlar bu savaştalar ve savaşın birinci künde eñ sıcaq noqtadalar. Tek o degil, yaqın, maña yaqın insanlar da bu savaş içerisinde, arqadaşlar, tanışlar, benimle birlikte çalışqan insanlar bu savaş içerisinde yer aldılar. Atta ve atta, yani iç beklemedim, insanlar gidip asker üniformasını kiyip, silâh alıp, Ukrainayı savunalar. Öyle bir şey bar. Aqiqaten de bu savaş şaraitlerinde biz çoqusı insanlarnıñ yañı yüzleri ile tanıştıq ve beklegen, beklemegenimiz bir çoq, meselâ, insanlar aqiqaten de siziñ de yuqarıda aytıp keçkeniñiz kibi savaşqa barıp özlerini farqlı taraftan kösterdiler. Amma aynı zamanda böyle hayal qırıqlığı yaşağanıñız anler oldumı bu altı ay devamında? 6 ay devamında Qırımda izledim şeyler oldı. Yani aslında hayal kırıklığı değil, ama insanların ne qadar aşalık olğanını yeniden körip, böyle şaşıp qalasıñ. Afsus ki, Qırımda bu kollaborant ükümeti, separatist ükümeti ve o gauleiterniñ yanında yer alğan insanlar meni şaşırtalar. Yani bu savaşta, bu vahşiyette, insanlarğa qarşı yapılğan cinayetlerde, bu cinaiy savaşnı, Rusiyeniñ yapqanlarını eğer savunalar, bu insanlar affedilmez. Yani çıqıp da, şaraitler ne olsa olsun, vaziyet ne olsa olsun, çıqıp da Rusiye doğru yapa, biz bunı destekleymiz, bu savaş degil, bu bilmem spetsoperasyon, bu yapılmalı edi, insanlar, eğer biz yapmasaydık, Ukraina bize saldıracaqtı. Bu tür insanlar kerçekten şaşırtalar. Ve bazen baqasıñ ve tüşünesiñ, bu insannıñ aqlımı yoq, fikrimi yoq, ya da insan bu qadar aşşalıq ola bilir, eñ azından bu vaziyette susıp otur, bir şey söyleme. Yani bu İskender Bilâlovnıñ yapqanları, Zaur Smirnovnıñ yapqanları, bir tane adam da bar, adını aytmaq istemeyim, çünki bir şekilde bunı kötermek de istemeyim, onıñ yapqanları. O söylemekten başqa, daa bir de bizde, bizim yaşağan, Qırımda yaşağan insanlarğa da zulüm çektireler. Çaqalar, onlar aqqında malümat toplap yazalar, onların Ukraina şarqılarını qoyğanına diqqat eteler. Ya da rus askerlerge yardım etmedi ve bu adamın iş yeri bozuldı dep quvanğan soyları da bar. Bu nasıl bir insaniyet, bu nasıl bir insanlar? İnsanlar yapqan işleri içün mutlaqa bir ceza çekmelidirler. Ve Alla izin verse, Qırım serbest olsa, bu tür areketler, bu tür yapqanlar cezasız qalmamalıdır dep tüşünemen. Bunen beraberlikte, demek, aqiqaten de bu insanlar özüniñ propagandasını, özüniñ teşviqatını alıp baralar ve adını aytmağa istemegeniñiz kişi ki, mence, er kes añlağandır, demek, vatandaşlarımıznıñ ev-ev yürip, demek, olarnen laf ete, olarnen mahsus video çektire ve, bilmeyim, qorqutuvlarnenmi, telükelerlenmi, bu insanlarnıñ sözde spetsoperatsiyağa destek bermeleri içün sözler ayttıra. Sizce bu, yani buna nasıl qıymet kesesiñiz, bu kibi videolarnıñ asıl da bir tesiri barmı? Bu insan, yani şahsen bu insanı qonuşacaq olsaq, bu insan özüne yer qıdıra. Yani bir şekilde közüne de tüşeyim, men ne qadar menim böyle fedakâr olğanını körsünler, maña bir qoltuqçıq, bana bir yerçik ükümette, oradaki sözde ükümette versinler dep, böyle çabalarnı köstere ve oña vermegenleri içün da buña pek üzüle, uzun-uzun videolarnı yaza ve anda şikâyet ete. Biz, baqın, ne qadar çalışamız, ne qadar çaba kösteremiz da, bizim kibi insanlarnı körmeyip, başqa insanlara bu vazifelerni buyuralar. İnsanlara qarşı, yani bu onıñ pozitsiyası ola bilir, değil mi? Yani bunıñ düşüncesi. Amma bunı qullanaraq insanlara basqı yapmağa ve insanları bu haqsızca işlerge çevirmege, çekmege, yaptırmağa, bu ayrı bir cinayet. Bu ayrı bir sorumluq ve ayrı bir pislilik dep ayta biliriz. Yani kesinlikle bunı yapmamaq lazım. İnsanlara mümkün olduğu qadar ile bu çekimlerden uzaq turmağa tavsiye edilir. Lâkin şöyle de bir şeyler var, bazıları isteknen körgenimiz köre, bazıları isteklernen bu videolarğa qatılalar ve kerçekten spetsoperatsiyanıñ destek olğanını, desteklegenini aytalar. Bu, bu da ayrı bir sayfa, ayrı bir ikâye. Ondan dolayı, yani, amma şöyle bir şey var, bu tek-tük olğan örnekler. Allahtan toplu alde bu yapılmay. Toplu halde insanlardan bir böyle bir ses çıqmay. Ve insanlar gerçekten ne olğanını, nasıl bir şekilde olğanını, kim haqlı, kim haqsız olğanını pek net bir şekilde köreler. Aynı zamanda, demek, Qırım meselesini devam eter ekende, şimdi çoqusuları Qırımnıñ arbiy yolnen qaytarıla bilecegi etrafında laf. ete ki, ğaliba böyle bir ihtimal aqiqaten de şimdi mümkün olmağa başladı, çünki bundan evel sadece diplomatik yol aqqında ayta ediler ve deyler ki, işte vaqtı kelgeninde qırımtatarlar özüni köstermeliler. Siziñ fikiriñizce, Ukraina Qırımda bulunğan qırımtatarlardan ne bekley? Ukraina Qırımda olğan qırımtatarlardan tabiy ki destek bekley. Tabiy ki destek ve şöyle bir ayta biliriz, añlayış. Bu vaziyette qırımtatar halqınıñ, yani şöyle bir şekilde qırımtatar halqınıñ orda yaşağan insanlarnıñ, sivil insanlarnıñ özün qorçalaması pek önemlidir. Kesinlikle bu tür operatsiyalarğa, bu tür böyle cinayetlerge, provokatsiyalarğa qatılmamalıdır, dep tüşünemen ve bir şekilde vaqıt kelince destek olmalıdır, dep tüşünemen. Ve Ukraina, ya eñ azından şöyle ayta bilirim, Ukraina askerleri bunı laf eteler. Ukraina askerleri bizim Askerlerge soraylar, biz Qırıma kelsek, Qırıma yanaşsaq, anda olğan insanlar bizni desteklerlermi, anda olğan insanlar bizge añlayış köstererlermi? Yani bu laflar bar, bu sorunlar, sualler peyda ola. Amma umumiy olaraq, tabiy ki, Ukraina topraqlarını serbest etecek, dep ümüt etemiz ve serbest etip, orda serbestlik yaşağan insanlarğa da kelecek, dep tüşünemiz. Siziñ fikiriñizce, Ukraina Qırımnı arbiy yolnenmi azat etecek ya da Qırım sıñırına keçkeni vaqıt Qırım etrafında muzakereler başlaycaq? İşte, Gülsum hanım, bu eñ büyük sual, eñ açıq sual. Açıkçası, özüm cevap bilsem, buna pek quvanırım, ya da bir aqıllı birisi cevabını da berse bizge. Siz bilesiñiz, sekiz yıl içerisinde Qırım, Ukraina Qırımnıñ Ukrainanıñ ayırılmaz bir parçası olğanını ilân ete edi, ayta edi ve sekiz yıl içerisinde Qırımnıñ dönüşü diplomatik veya siyasiy yolnen olacaq dep ilân ete edi ve bu yolda er türlü eylemler, er türlü böyle çalışmalar, işler faydalıdır dep ayta edi, uquqiy, sosyal, informatsion ve saire şeyler, eğitimnen böyle tasilnen bağlı adımlar pek müimdir dep ayta edi. Şimdi vaziyet deñişti, ortada sıcaq savaş var, ortada saldırma var, yani bize qarşı hücum yapan, bizi yoq etmek isteyen bir ülke var ve Ukraina özüni savuna. Ondan soñra özüni savunıp, topraqlarnı nasıl boşatacaq, nasıl serbest olacaq, ayrı bir mesele. Yani, tabiy ki, şimdi, 24 şubattan soñra bazı qonuşmalar, daha önce yapılan qonuşmalar, onlar başqa türlü körüne. Yani, ve Qırım'ın serbestligi tek diplomatik yolnen olmaycaq, dep tüşünemen. Askeriy yolnen de olacaq. Faqat ne zaman? Emenmi şimdi ya da bir müddet soñra, o kene de, kene de böyle açıq bir sual, çünki bilesiñiz, yani kene de bazı şeyler qonuşulmaya başladı Ukraina ükümeti tarafından, biz belki de 24 Şubattaki önce duruma döneceğiz, ondan soñra diger bölgelerin gelecegini baqacağız ve saire. Tabii ki, umudumuz var, böyle bir şekilde olmaycaq ve Ukraina serbest olsa, temizlense, tamamen komple temizlenecek ve bu topraqlar arasında Qırım da olacaq, dep tüşünemiz. Faqat şu anda. Soñki vaqıtları, bağışlar sözüñizni böldim, soñki vaqıtları Qırım topraqlarında bir çoq patlamalar yüz bere ve mına Födorovkadan başlap Qırımnıñ bir çoq başqa Rusiyeniñ stratejik askeriy, demek, üsleri ve yerleri olğan bölgelerde ava savunma sistemleri çalışa, bilmeyim, sirenler çala ve bazen patlamalar da meydanğa kele. Yani menim fikirimce, mında çoq önemli mesajlar bere Ukraina. Birinciden, bu bizim toprağımız. Ekinciden, siz anda raat degilsiz, yani ruslar, rus askerleri ve andan muaqqaq çıqacaqsız. Üçüncisi ise, bu işte iç bir vaqıt batmağan adlandırğanımız bu askeriy gemi aqaten de bir kün bata bile ve siz anda küçlü degilsiz degen mesajnı bergeni vaqıt, sanki dersin Ukraina böylece anda kire bilecegini köstere. Yani menim fikrim böyle, siz nasıl tüşünesiz? Tabiy ki, men bu fikire tamamen qatılam. Yani ne qadar çoq Qırıma ulaşıla belse, ne qadar çoq Qırıma uzatılsa Ukrainanıñ eli ve tek mesajlar degil, mesajlardan soñra gerçek eylemlere, gerçek adımlara vaziyet deñişse, keçse, yahşı, yahşı olur edi. Real bir şekilde duruma baqmaq lazım, amma ümüdim bar, Ukraina altı ay içerisinde küçlendi, yaqın vaqıtlarda tek küçlenecek ve gerçekten tek iş mesajlarla bitmeycek, iş gerçek böyle sonuçla, iyi bir neticeyle bitecek ve Qırım gaulayterlerden ve aqsız Moskova iqtidarından temizlenecek, dep tüşünemen. Er zaman, ya bizge laf etmege qolay, er zaman orda savaşta olğan insanlarnı tüşünmege kerek ve nasıl bir şekilde bu yapılır, onı da köz ögünde tutmağa kerek. Amma ümüdim bar, tek mesajlarla degil, gerçek çalışmalarla bu iş bitecek dep. Rusiyeniñ, siziñ fikriñizce, Qırım boyunca tepkisi nasıl ola bile? Bundan evelki yapqan, demek, açıqlamalarına, qurğan cümlelerine baqacaq olsaq, olar er daim Qırımnıñ bu qırmızı çizgi olğanını seslendire ediler ve atta eger ki Ukraina Qırımğa bir askeriy ücüm yapmağa planlaştırsa, nükleer silâh veya kimyasal silâh qullana bilecekleri aqqında açıqça, imasız açıqça ayta ediler. Siziñ fikriñizce, böyle bir telüke barmı Rusiye tarafından, nükleer silâh? Yani, Rusiye kibi ülkenen iş tutsañ, özellikle savaş kibi bir durum olsa, tabiy ki, er bir tehlike, er bir zor vaziyet köz ögünde tutmaq lazım. Em kimyasal silâh, em nükleer silâhı. Tabiy ki, çoq şeyler, prognozlar yapıla bu nükleer silâhı ile ilgili, çünki o eğer qullanılsa, atta ve atta tehnikiy seviyesinde qullanılsa, bu vaziyetten, bu durumdan tek Ukraina degil, ya da yaqın bölgeler degil, aynı zamanda Rusiye da etkilenecek ve kötü neticeleri Rusiyada, orda yaşağan insanlar, yaqın bölgelerde yaşağan insanlar da bunı körecekler. Amma iç mantığa sıymayan, yani mantıqla areket eden bir ülke degil ki, başında insanlar, köresiñiz, kendi halqını böyle zor vaziyetke soqalar. Dolayısıyla her bir tehlike köz ögünde tutmaq lazım. Şimdi Qırım meselesine kelince, aqiqaten Qırım Rusiye içün apayrı bir bölge. Baqıñız, Donbass da, Hersonşçina, Harkovşçina, Zaporojye kibi bölgeler bu qadar emiyeti, bu qadar sorumluğını ya da sembolığını Qırım kibi taşımaylar. Çünki Qırımı Rusiye er zaman kendi bölgesi olaraq köre edi, er zaman böyle bir maneviy degeri olğanını ayta edi. Ve gerçekten Qırım içün bunlar ayrı çabalarnı köstertecekler dep tüşünemen. Faqat şunı da bilmeliyiz, bazı şeyleri Rusiye ilgili, rus ordusı ile ilgili, rus ükümeti ile ilgili aqiqaten büyüttük, aqiqaten yañlış bildik, bir tek biz degil, bütün dünya. Ve Qırımın qırmızı çizgi olğanını aytalar da, faqat alın, Ukraina saldırdı Qırıma, yani bir qaç sefer ciddi bir saldırma oldı. Onlar böyle gerekli şekilde tepki göstertmediler, dep tüşünemen, çünki atta bazı yerlerde Ukrainanıñ olmağanı açıqladılar, çünki eger Ukraina olğanını açıqlasalar, bir şekilde, yani büyük bir şekilde tepki köstertmek zorundalar. Dolayısıyla, yani bütün bu inceliklerni köz ögünde tutıp areket etmek kerek. Bir taraftan çabalarnı kösterecekler, diger taraftan bu qadar onlarnı büyütmeye kerekmi dep tüşünemen ve aqiqaten Qırım içün bu şeyler yapılır dep tüşünemen. Yani bu Rusiyeniñ dünyadaki sanki dersiñ eñ büyük ekinci rus ordusı ile bağlı propagandası, eñ başta olar özleri bu propagandanıñ qurbanları oldılar ve aqaten de dünya bu propagandağa inanğan edi. Dünya Ukrainağa bile 96 saat bergen edi ve faqat Ukrainanıñ qarşılıq köstergeninden soñra tek yardım etmege başladılar bizge. Bunı da köz ögünde tutmaq doğrudır dep tüşünem. Doğru. Men, bilesizmi, ne hatırlayım? Bu 25 Şubatnı hatırlayım. O vaqıtlarda. Bir çoq sefer, yani künde bir qaç sefer türk televizyonına çıqa edik ve 25 şubatta, 25 fevralde yine bir Türkiye televizyon kanalında böyle açıq oturmada ekspertler qonuştı ve bir onlardan bir tanesi ayta ki, yani bu Ukraina nasıl direnecek, Rusiye o qadar küçlü. Men, adam ayta, özüni añlata, ekspert olğan adam, men Putinni diñlegende, yani onıñ açıqlamanı körgende, men böyle felç keçirdim, men bir şok keçirdim, o qadar bu insandan qorqam. Yani o studiyadaki insanlar tabiy ki tepki kösterdiler, sen şahsen qorqasıñ. Tabiy ki de men qorqam, er kes qorqmalıdır, çünki inanılmaz bir küç. Yani bu büyük kanalda olğan bir qonuşmadır. Ve aqiqaten bir çoq yerde, bir çoq memleketlerde böyle bir beklenti bar edi. Bir qaç saat içinde tüşecek, yani yaptırımları, sanktsiyalarnı niye yapayıq, bir afta içinde er şey bitecek, er şey Kiyevde bitecek, Rusiye orda kelecek, oraya kelecek. Ve burada Bu durumı qırılan, bu durumnı deñiştiren, aqiqaten Ukraina askerleri oldı. Çünki iç bir şeye baqmadan, iç kimseniñ lafını diñlemeden, qarşımızda büyük ülke, büyük, bilmem, ordusı, dünyanıñ ekinci ordusı düşünmeden çıqtılar ve savaştılar ve direndiler. Ve bütün dünyağa örnek oldılar, nasıl nasıl öz Vatannı, öz topraqlarını savunmaq kerek. Men bu savaş içerisinde, altı ay içerisinde bir çoq sefer yurt dışına çıqtım, kirdim, böyle bir bizim durumumız öyle oldı, em volontörlik işleri, em başqa işlerimiz bar edi. Yani bir keçken sefer Türkiyege kelgende bir qonuşma hatırlayım, bir taksici, yani sıradan bir insan menimle laf ede edi. Ve Zelenskıynıñ ve Ukrayina halqınıñ ne qadar qahraman olğanını ve atta ve atta şimdiki savaşıñ Ukrayinanıñ qurtuluş savaşı olğanını ayta edi. Bu sıradan bir insan. Demek ki, insanlarıñ aqlında bu fikir deñişse, değişiyorsa ve eğer özüñ fikirlerini başqa türlü görüyor olsa, bu çoq müim bir şey. Demek ki, Ukrayina bütün dünyağa özüni ispatladı, özüni kösterdi. Dep tüşünemen. E, aqiqaten de öyle ve körgenimiz kibi, aqiqaten de bizlerge çoq büyük böyle bir destek berile. Şimdi bu destek meselelerine keçermiz, amma ondan önce şunı soramağa ister edim, asıl da halqımız da meraqlana, asıl da Milliy Meclis azalarımız 24 şubatta Rusiyeniñ savaş başlaycağından haberdar edilermi, şahsen siz bile ediñizmi? Çünki menim bilgenime köre, bazı qırımtatarlarımız, em de liderlerimiz bir qaç kün önce haberleri bar edi, ğaliba. Siziñ haberiñiz bar edimi ve başqa Milliy Meclis azalarınıñ? Gülsüm hanım, men sizni özüm, sizge özümni añlatayım. Şimdi menim izlegenime köre ve şimdi añladığıma köre, yani bu saldırı, bu hücum ve savaş olğanını Ukrainada devlette, devletke bağlı olğan insanlar bile ediler. Yani bu memurlar, devlette çalışanlar, deputatlar bile ediler. Menim şahsen böyle bir imkânım ya da böyle qaynaqlarım yoq edi. Men sadece bir gazeteci olaraq, bir insan olaraq savaşın olacağını Ve Rusiyanıñ bizge saldıracağını ortaya çıqarttım. Neden bilesizmi? Gazeteci olaraq o künlerde, o bir buçuq ay içerisinde, yani dakika-dakika böyle haberlerde otura edim. Ve gerçekten gidişatı maña Qırımıñ ikinci stsenariyosını kösterdi. Aynı Jirinovskiyniñ qonuşması, aynı bu Rusiyanıñ açıqlaması, aynı tehditleri, Olimpiad, ondan soñra askerlerin hazırlanması ve saire, ve saire. Da Amerikan ve İngilteren istihbaratınıñ açıqlaması bir tarafa qoy, çünki o ayrı bir ikâye edi, çünki onlar bangır-bangır iki ay içinde baqıra ediler. Yani şahsen bunı çıqarttım, atta ve atta tarihnı pek yahşı bilem, bu hücumdan evel, yani Donetsk, Lugansknıñ serbest olacağını ilân etti da Putin, Ondan soñra dedi ki, yani sadece %30-nı degil, çünki Rusiye sadece 30% fayızını zapt etti, yani Donetsk ve Lugansk tüm bölgesini, Ukrainanıñ tüm bölgesini serbest etecez. O zaman men añladım, saldıracaqlar, çünki. Sadece 70% almaycaqlar Donetsk ve Luganskta. Ukrainanıñ etrafında bütün bölgelere kirecekler, añladım. Şimdi Mecliste ne oldı? Mecliste savaştan bir ay evel biz toplandıq, sadece Meclis azaları olaraq. Ve bilesizmi, eñ böyle panikör, eñ bağıran men oldım. Bilmeyim, qadın olğanım içün ya da vaziyetni şeffaf körmegenim içün. Menim teklifim şöyle edi, biz Meclis azaları olaraq, Meclis böyle temsil organı olaraq halqımıznıñ qarşısına çıqalım ve aytalım, şey, aytayıq, yani bizde pek fazla imkân yoq, araba, para böyle tarafından maddiy imkânlarımız yoq, amma insanlarğa aytayıq, savaş ola bilir, hazırlıqlı olun ve bu savaşta ve bu ve bu savaşta özüni nasıl qorçalacaqsıñız dep tüşünüñiz. Bir ay evel böyle bir toplantı yapıldı. Tabiy ki, o zaman menim teklifim çoq fazla destek körmedi. Çünki bir meclis azası dedi, biz şimdi bunı açıqlasaq, panika olacaq. Diger birisi dedi, yani biz insanlara bunı ne aytayıq, insanlar bizim aqıllı, onlar vaziyetni takip eteler. Başqa birisi dedi ki, ya bizim halqımızın esas qısmı Qırımda, Ukraina qıtasında halqın başqa ufaq bir qısmı var. Yani olmadı. Ondan soñra, eki afta soñra yine toplantı oldı, keñ toplantı. Bu sefer başqa bölgelerden de aktivistler ve böyle milliy areketke yaqın olğan insanlar qatıldı. O zaman da men sordım. Yani dedim, ne yapacaqmız, nasıl bir şekilde insanlarnı çıqartacaqmız, nasıl vaziyetni qorçalacaqmız, dep ayttım. Yine sual havada qaldı. Yani demek istedim, afsus ki, Savaştan evel böyle bir açıqlamanen, böyle bir çağıruvnen biz çıqmadıq, yapamadıq. 15 martta 2014te biz bunı yaptıq Qırımda, referendumdan, o sözde referendumdan bir kün evel. Qatılmañız, yapmañız, bu haqsız bir referendum ve anda iştirak etmeñiz. Bu sefer savaştan evel biz Maalesef, afsus ki, böyle bir iş yapmadıq, dep tüşünem. Bunı Soñra. Sadece sizler degil, bu Ukraina devletinden de beklenilen bir şey edi. Yani Batı istihbaratı er kün Rusiyeniñ saldıracağı aqqında özüniñ istihbarat bilgilerini paylaşırken, atta saatini, vaqtını, kününi bile belgilerken, Ukraina devlet yöneticiligi sıñırlarda bulunğan 100.000 askeriniñ, demek, telüke yaratmağanı ve er şey kontrol altında bulunğanı aqqında ayta edi. Yani mında Ukraina devletine de bir çoq sualler kele ve faqat mında iqtisadiyat zarar köre bilecek dep cevap bereler. Amma informatsion taraftan halqnı bilgilendirmek, siz de bunı gazeteci, başarılı jurnalist olaraq bilesiñiz, daa doğru olur edi. Yani, elbette, bu, bu vaziyette er kesge sual sorulabilir, çünki madem Ukraina ükümeti bir yıl evel bunı bile edi, ki onlar böyle bir istihbarat ala ediler, önce gizli şekilde, ondan soñra ap-açıq bir şekilde ve epimiz bunı duya edik. Yani, Ukraina ükümet olaraq bazı adımları yapılmalı edi. Meselâ, bazı müzeylerni, arşivlerni, devlet bilgilerini çıqartmalı edi, yani bir tedbir almalı edi bu konu ile ilgili. Yani men şöyle tüşünem, er kes kendi yerden, kendi vaziyetten sorumludır. Biz Meclis azaları olaraq, yani savaştan önce gerekli bir şekilde insanlarnı bilgilendirmedik. Ha soñra iş yapıldımı? Yani 24 Şubattan soñra bu koordinasyon merkezi quruldı, bir çoq insanlarğa çıqmağa yardımcı oldı Meclis, volontör işleri yapıldı, gumanitar yardımı, şimdi bilemiz, böyle batalyonlar qurula ve saire, ve saire, yani bu em Meclis başında olğan insanlar, em Meclis azaları buna qatıldı. Buna eyvallah, buna men bir şey aytmayım. Amma savaştan evel, yani gerekli bir şekilde informasyon işi yapılmadı. Yapıldı, ATRde yapıldı. ATRge, ATRge biz çıqa edik, tahminleri ayta edik, insanları nasıl, insanlar nasıl özüni qorçalmalıdır, dep ayta edik. Amma bir organ olaraq biz daa bir net bir şekilde bunı aytmalı edik, yani savaş olacaq. Ve şimdi ögrenem ve şunı böyle analiz etem, yani ükümette olğan insanlar bunı bile ediler, çünki bazıları aileleri çıqarttılar ve Allağa şükür, onlar aileleri böyle savunmadalar, bazı gerekli tedbirlerni aldılar ve saire. Men mında tek qırımtatarlarnı aytmayım, ukrainlerni de aytamın. Demek ki, yani madem böyle bir bilgi ortada bar edi, daha farqlı davranmaq kerek edi epimizge, epimizge. Bilgi aqaten de bar edi. Men de şahsen 24 şubatta gece yuqlamay bekley edim, çünki bundan evel, 24 şubat arifesinde bir millet vekili, adını aytıp olamam, maña dedi ki, 24 şubat gecesi yuqlama. Yuqlama, seyir et, dedi. Men de, yahşı, yuqlamam, seyir eterim, dedim ve aqaten de Putinni canlı yayında men saba saat dörtte diñlegen edim, ondan evel ise canlı yayında Birleşken Milletlerniñ Havfsızlıq Şurası toplanmağa endi azırlana edi. Millet vekilleriniñ %100 bu malümatnı bilgenlerini mına men de sizge özümniñ tecribemden teyit etem. Aynı zamanda Zelenskiy. E, buyurıñız. Doğru, yani men de, yani şimdi biz epimiz 24 Şubat gecesini nasıl keçirdik, epimiz aynı bilirik. 23 Şubatta geç saatte men de bir millet vekilinen laf ettim ve o dedi, yani men dedim, savaş olacaqmı? Savaş olacaq dedi. Artıq bu kesin. Çünki hatırlaysıñız, evel 11-nci, 15-nci, 16-ncı fevral dep aytıla edi. Yani bu soñ tarih 24 aytıldı. Zaten içinden hazırlana edim. Anneme telefon açtım. Qorantamda bazı böyle kerekli şeylerni yaptım, hazırlıqlarnı yaptım derken, 23-te bile edim ve 24 gecesinde yuqlamaydım. 24 gecesinde, yani saat 3-te bu Putin konuşmasından evel yorğunlıqtan artıq sızıp tüştüm, yani böyle sızıp derken böyle yorğunlıqtan böyle şeyden tüştüm. Ondan soñra közlerimi açtım, saat 6. Dedim ki, ne güzel, men yañlış tüşündim. Kene feyk, kene yañlış malümat, bir savaş yoq ortada ve tam o sırada bir patlama sesi keldi. Patlama sesi Brovarı tarafından. Bu ilk Ukrainaya tüşken bombaların sesi keldi ve savaşın savaşın başlanğıç olğanını añladım. Siziñ fikiriñizce, mına Zelenskiy çoqmı deñişti? Çünki malüm olğanı kibi, 2019 senesi Ukrainada cumhurbaşqanları seçimleri olğanı vaqıt qırımtatarlarnıñ ekseriyeti Poroşenkonıñ partisinde, demek bizim vekillerimiz bulunğanı sebebinden Poroşenkoğa destek bergen ediler, liderimiz de anda ki, zaten Poroşenko vadeler bergen edi ve ilâhre, yani Poroşenkoğa binaen bazı bir beklentiler qırımtatarlarda bar edi dep aytmağa mümkün. Ve o sebepten Zelenskiy biraz çette qaldı bizler içün, şahsen qırımtatarlar içün. Sizce, mına Biz bu seçimde yañlıştıqmı şimdiki Zelenskiyge baqar ekende? Yani biz, tabiy ki, Zelenskiyniñ böyle olacağını beklemey edik. Ve bunı bizim böyle temsilcilikte, bizim, bizi temsil etken insanlar da qabul eteler, çünki 2019-da baqışlar bir türlü edi, ondan soñra zamanla baqışlar deñişti. Ve bu siyasette belki normal olğan şeylerdir. İnsan bir şekilde bir programmanen ve ya bir fikirlernen kele, böyle sempatizanlığını qazana, siyasetlerini qazana, ondan soñra değişe bile ve gerçekten kerekli şeylerni qazana. Zelenskiy pek deñişti. Kerekli şeylerni yapa. Zelenskiy pek deñişti. Bu barış, añlayış, böyle savaş lazım degil degen insandan gerçekten Vatanı savunğan, Ukrainadan iç ayırılmağan, iş başında turğan bir cumhurbaşqanına çevirildi. Ve bilmeyim, biz şahsen epimiz Öz cumhurbaşqanından gurur duymalıyız. Men pek yahşı hatırlayım, 25, 25 fevral gecesini ve o zaman Zelenskiyniñ böyle qaranlıq Kiyevden, Kiyevniñ administratsiya prezident binasınıñ yanında yapılğan videosını, biz epimiz mındamız, iç bir yerge ketmedik, soñuna qadar savaşacaqmız degen bir cumhurbaşqanımız oldı ve epimiz aqiqaten bundan gurur duymalıyız dep tüşünem. Amma aynı zamanda, yani gerçekten qahraman olğanını, kerçekten bu tarihnı yazan Ukraina halqını, bizim vatandaşlarını bilmeliyiz dep tüşünemen. Çünki tarihnı, cesuriyetni böyle. Canını ortağa onlar qoyalar ve Ukrainayı savunalar. Siziñ fikiriñizce, demek, bu cenk bitkeninden ve Ukraina ğalebeni qazanğanından soñra, ki buna şübhem yoqtır, Rusiyege binaen Ukrainanıñ areketleri nasıl olacaq veya nasıl olmalı? Koskoca duvar çevirmelidir Ukraina, koskoca sembolik, sembolik olmayan gerçekten bir duvar ve bu ülkeden uzaq durmalıdır. Zaten Ukrainanıñ pozitsiyası 2014-ten berli ya ben, meni raat bıraq, menden uzaq tur edi, ben kendim yaşaycam, yolumı kendim çezecem, isteklerimi özüm yapacam. Rusiye buna dayanmadan, bunı qabul etmeden işğali başlattı, savaş açtı. Şimdi daha şiddetli, daha çoq böyle sıcaq savaşı alıp vara. Savaş bitken soñ ve Ukraina ğalibiyetni qazanğan soñ biz Rusiyadan bir duvar çevirmeliyiz. Bakın, bu fizikiy duvar degil. Aynı zamanda biz kendi tarihimizde, kültürimizde, informatsion politikamızda, yani böyle gumanitar, bizim fikirlerimizi oluştıran düşüncelerde ve işlerde Rusiyadan uzaq durmalıyız. Bu imperializm fikirlerden, bu provintsiya düşüncelerden, yoq bilmem rus kültürü büyük da bizim kültürümüz ukrainlerin, qırımtatarların düşük ve saire, ve saire, dil müim degil kibi fikirlerden özüni temizlemeliyiz. Yani, maalesef, biz bu tür şeyleri Qırım işğalden soñra pek fazla añlamadıq. Biz derken, men tüm Ukraina toplumından bahsetem, onı aytam. Keşke böyle reaktsiya, nasıl şimdi dünya köstere Rusiyağa, keşke böyle bir reaktsiya Qırım işğalden soñra olsa edi. Ve kerekli şekilde Rusiye, dünya Rusiyağa qarşı tepki kösterse edi. Başqa türlü olur edi. Amma şimdi savaş yapıldıqtan ve bittikten soñra bu savaştan, bu durumdan çoq iyi dersleri çıqartmalıyız ve deñiştirmeliyiz öz-özümizni. Bu, demek, Rusiyeniñ mağlübiyetinden soñra, siziñ fikriñizce, Ukraina Rusiyeniñ zarar ketirmemesi içün başqa artıq ileride bunıñ içün çalışmalar alıp barmalımı? Yani bu demilitarizasyon, Rusiyeniñ demilitarizasyon meselesi, meselâ, nükleer statusından mahrum etilmesi meselesi yönelişinde sizce Ukraina işler alıp barmalımı ya da savaş bitken soñ bizim evimiz kenarda, eñ yahşısı siz bizni toqunmañız, biz mına em fizikiy, em maneviy duvar inşa ettik, raat bıraqıñız bizi kibi politikasını taqip etmeli? Ya bu tür şeyler kompleks şeyleri olur. Bakıñız, sadece duvarla iş bitmez. Şimdi biz epimiz bunı añlamalıyız ki, bu savaşta Ukraina qazansa, Ukraina öz topraqlarını boşatsa, yarın o bir kün, beş yıl soñra, on yıl soñra Rusiye yine saldırır. Ya yaralarnı, böyle eksiklerni tamamlar, başqa teknologilere keçer, başqa yollarnı tapar ve gene bizim içün bir tehlike oluşturır. Dolayısıyla, yani bu iş Ukraina istemese de, sadece Ukraina ile bitmey. Sadece duvarla, içindeki kafadaki duvarla, gerçek bir duvarla bitmey. Yani bütün dünyada Ukraina totalitar rejimlere qarşı bir ruh oluşturmalıdır ve bu ruhun başında olmalıdır. Çünki biz epimiz añlaymız, bir tehlike bitmey, sadece bir savaşla bitmey, bir qaç yıl soñra yine yapabilirler. Dolayısıyla bittikten soñra oña köre tedbirleri almalıdır Ukraina. Bu arada Bu o sebepten mında sual peyda ola, Ukrainağa bu telükesizlik garantilerini kim bere bile ya da bu telükesizlik garantileri neden ibaret olmalı? Onı aytacaq edim, yani bu kompleks işi ve aynı zamanda sadece topraq boşatılması ile bitmey, yani halqara seviyesinde, dış politikasında bu güvenlik garantisi ile olmalıdır bu iş. Bu garantileri Ukrainağa tüm dünya vere bilir. Dünyanıñ başında dünyanıñ eñ güçlü ülkeler vere bilir, NATO vere bilir, yani ister, isterlerse gerekli zamanda, gerekli şeklinde NATO öz gücüni qullana, başqa ülkeler öz gücüni qullanalar, amma bu seviyege getirmek içün, bu garantiyaları almaq içün, tabiy ki, Ukrayina, Ukrayina daha, daha çalışacaq. Çünki iş sadece topraqlarla ya da içindeki deñişmelerle bitmez. Tüm dünyada bu garantileri Ukrayina almalıdır. Yani bir şekilde garantilerin bir qısmı NATO ile ola bilir. Ukrayina Ukrayina NATOnıñ bir parçası olsa ve Avropa Birliği ile areket etse ve Batı dünyası Ukrayinanıñ gerçek içinde, yani öz içinde olğanını bilse, bu qadar qolay Rusiye saldırmaz. Halqara destek meselesini devam eteyik o zaman, çünki aqiqaten de bir çoq ülkelerden bizlerge çoq fazla destek kele ve biz bunı köremiz ve faqat bir çoqları bunıñ yeterli olmağanı etrafında muzakereler alıp bara. Sizce demi öyle? Çünki menim fikirimce soñki vaqıtları aqiqaten de dünya artıq añlamağa başladı, eger ki Ukraina bu savaşnı qazanmasa ve mağlübiyetke oğrasa, ileride kimniñ Rusiyeniñ hedefi altında olacağı artıq belli degil. Gülsüm hanım, men bu arada aytayım, mende 10% qaldı, yani eğer bizde bir ara vermege çare olsa, men bağlarım, telefonu devam ederim. Şimdi siziñ sualge kelince, baqıñız, bu savaş durumunda Destek ne qadar verilse verilsin, episi bir az körüne. Savaş bitmelidir, savaş soñ noqtaya getirmelidir. Bu zamana qadar Ukrayina yaqlaşıq, raqam açıqlandı, on milyard dollar, belki daha fazla yardım aldı, faqat savaş devam ete. Ve bu destekler, bu yardımlar tabiy ki yetersiz körüne. Yeterli ne zaman körünecek, ne zaman savaş bitecek ve Ukrayina ğalibiyetni qazanacaq. Amma doğru aytasıñız, dünya niayet, yani bu qadar savaşlar bittikten soñra, bu qadar işğaller yapıldıqtan soñra Rusiyanıñ ne olğanını ve nasıl tehlikeli olğanını añladı. Ondan dolayı Ukrayinaya yardım ete ve men bilesem, bu yardım toqtamaz, çünki sadece Ukrayinaya degil, Öz güvenligini bunlar böyle bir şekilde savunalar. Eğer Ukrayna yıqılsa, nevbetteki Avropa ülkeleri olacaq, Baltika ülkeleri, Poloniya, diger ülkeleri olacaq dep tüşünemen. Çünki bu manyaklar artıq tek Ukrayna ile konuşmaylar, Ukrayna bize yeterli dep aytalar, biz daa ileri ketecekmiz dep açıqlamalarnı yapalar. Yani mında asıl da Ukrainağa direkt sadece biz Ukraina olğanımız içün destek beren ülkeler yoq. Bu de ülkeler özlerini birinciden destekleyler, özüniñ menfaatlerini tüşüneler, çünki bileler, bir soñraki olar ola bileler. Yani mında sadece menfaat kibi körüne, öylemi? Menfaat da ve ya menfaat derken, yoq, tek menfaat degil, yani bu siyaset, bu savunma ve gerekli adımlar, amma aynı zamanda menfaat, çünki tek Ukrainayı savunmaylar, özlerini de savunalar. Ukrainaya yatırım yapıp, Ukrainayı güçlendirip, öz geleceği, öz güvenliği içün böyle bir, nasıl aytayım, temel atalar. Bu episi birlikte, yani sadece menfaat desek yeterli olmaz, sadece insaniy yardım da desek yeterli olmaz. Burada, biliyor musunuz, bir çoq amaçların bir noqtaya gelmesidir. Ve ülkeler bunı añlayaraq, ki episi değil, yani biz bilemiz, çoq yardım etken, orta seviyede yardım etken, çette turğan ve çoq böyle acayip bir politikasını Macaristan kibi ülkeler var ortada. Amma yapqan ülkeleri, yanında olğan ülkeleri aqiqaten aynı em insaniy yardım, gumanitar yardımı, insanlıq yardımı tüşüneler ve ekinci tarafından öz gelecegini köz ögünde tutalar. Türkiye siyaseti aqqında da biraz laf etmege ister edim. Bu meselete, meselede, demek, siziñ közlemleriñiz, mence, çoq qıymetli. Bu siyasetni siz nasıl adlandırır ediñiz? Çünki bir çoqları çifte standartlıq dep adlandıra. Yañlışalarmı? Bilesizmi, men böyle bir şekilde, tabiy ki, Türkiye ileştirecek çoq böyle noqtalar bar, çoq qonuşmalar var, faqat biz şunı unutılmamalıyız, yani er, eñ zor künlerde, eñ böyle qıyın. Noqtalarda Türkiye bizim yanımızda yer aldı. Yani tabiy ki, sekiz yıl içerisinde gerekli oylamaları, reyleri verdi Ukraina aleyhine, amma savaştan soñra bazı böyle adımları yaptı, onlar gerçekten Ukrainaya destek verdiler. Meselâ, bayraktarlarnı verdi, askeriy yardım verdi. Meselâ, boğazlarnı qapattı. Yani boğazları Türkiye qapatmasa edi, o Dardanella şeyleri, boğazlarnı ve şeylerni qapatmasa edi, deñiz kirişlerini, Odessa kibi şehri şimdi gider edi Ukrainadan. Çünki Rusiyeniñ planı öyle edi, Qara deñizden gemileri soqup, Qara deñizden saldırmaq ve tamamen Rusiyayı Qara deñizden qopartmaq. Böyle planı edi. Amma Türkiyeniñ bu eylemi bir şekilde Rusiyanıñ hücumu toqtattı. Tabiy ki, bazı şeyler bar, faqat, bilesizmi, genel şekilde baqmaq lazım. Men şimdi bu adımları añlatmaq istemeyim. Türkiyeniñ de söyleyebileceği ve ortaya qoyabileceği bazı meseleler bar. Çoq qolay degil. Amerika ile, Avropa Birliği ile. Tünevin Erdoğan bir qonuşma berdi, bir mulâqat yaptı, dedi ki, 52 yıl içerisinde Avropa Birliği bizi oyaladı, uzaqta tuttı, ne aldı, ne de kirsetti aday şeklinde. 52 yıl. Ve şimdi Avropa bize kim ile görüş, kim ile görüşme dep aytacaqmı? Yani yoq öyle bir dünya. Kimse bunı qabul etmez edi. Ukraina da bunı qabul etmez edi, böyle bir şekilde davransalar. Dolayısıyla, yani ki, bilemiz, soñ açıqlamalarda, yani net olaraq Ukraina, Türkiye Ukrainanıñ yanında olğanını ve Ukrainaya destek berecegini bu savaşta açıqladı. Tabiy ki, bazı problemli noqtalar bar. Tabiy ki, er şey dört dörtlük degil, amma biz bu duruma yaqlaşırken Türkiyeniñ durumı da añlamalıyız. Keçenleri bilesiz, demek, Özbekistannıñ Samarkand şeerinde bu ŞOS konferansı ötkerilgen edi ve o, bir resim bar anda, çoq eleştirildi, ya da bazıları şaqa atta yaptılar, demek, anda Putin, Lukaşenko olsun, Erdoğan ve saire, bazıları atta yazdı ki, sadece Kuzey Kore Lideri Kim Çen In eksik, dep böyle şaqalar bile olğan edi. Siz nasıl qıymet kesesiñiz bu körüşüvge? Aqiqaten de mi siyaset o qadar kirlileşti ki, belki de er daim öyle edi, vaqtı kelgeninde ve kerek olğanda eñ büyük duşmanıñ ile bile, demek, masa başına oturıp el uzata bilesiñ? Bu bir siyasettir. Bu körüşmede men başqa şeyleri çıqarttım. Meselâ, Rusiyanıñ öz yerini körgenini, Putinni onıñ yerini köstergenini çoq net bir şekilde kördik. Hindistan da bunı söyledi, biz savaşa qarşıyız, şimdiki vaziyette bütün meseleler diplomatik yolnen çezilmelidir. Kitay da kösterdi yerini. Putinniñ ne qadar Qırğızstan, Azerbaycan, Türkiye cumhurbaşqanların beklegenini kördik. Albuki adam özüni dünya hükümdarı dep köre ve saya. Siyasette körüşmeler, bilesizmi, siyaset netice almaq sanatıdır. Yani netice nasıl ve sonuçta elde ne qala? Böyle bir sanattır. Yani siyasette körüşmeler de ola bilir. Tabii ki, biz epimiz bunı istememiz. Biz isteymiz, red yapılsın, kimseyle görüşülmesin. Faqat siyasette süreçler başqa türlü keçe ve körüşülebilir. Amma müim olan, müim olan sonuçta ne var? Sonuçta Ukrainaya destek var. Meselâ, Qızıl elma kibi uçaqların Türkiyede Türkiyede yapalar ve yaqınlarda bu insansız uçaqlar Ukrainada savaşırlar. Bu uçaqlarda Ukraina motoru olğanını unutmayıq. Türkiyeniñ Rusiyeniñ tekliflerini qabul etmediğini unutmayıq, çünki Rusiye de teklif etti, keliñ beraber yapalım, bizim, atta bizim topraqlarda bir fabrika quralım. Türkiye de bunı red etti. Qabul etmeli edi ya da qabul edebilirdi, qabul edebilirdi, faqat yapmadı, çünki haqsızlığın tarafında turmaq istemey. Dolayısıyla bir netice olaraq buna qıymet keseyik ve sonuç olaraq biz ne ne köremiz? Sonuç olaraq biz şunı köremiz, yani Türkiye bizim partnerimiz ve bu savaşta. Yanımızda olğan birisidir, dep Aqiqaten de tüşünem. öyle. Oña baqacaq olsaq, asıl da er bir ülkeni eleştirmege mümkün, er bir ülkeni tenqit etmege mümkün ve faqat, demek, er bir ülkeniñ de özüniñ, birinciden, milliy menfaatlerini taqip etkenleri kerçegi de ortada ve bunı qabul etmelimiz. Bu bir. Ekinciden, elbette ki, Türkiye bizge eki taraflı destek ete, amma bütün, demek, türk dünyasını alacaq olsaq, Ve toplasaq, olar Türkiyeniñ bizge destek etkeniniñ yarısını bile destek etmeyler. Tabiiy ki, Türk dünyasınıñ ne qadar. Azerbaycan ve başqa bir çoq devletlerni alacaq olsaq, ne içün böyle? Türk dünyasını qurtarmağa mümkünmi asıl da? Ve bu Rusiyeniñ mağlübiyeti ile bağlı olacaq bir şeymi? Üç daqqamız bar. Bilesizmi, Gülsüm hanım, men onı toparlayım, afsus ki, türk dünyası ne olğanını türk dünyasında yaşağan insanlar, türk dünyasınıñ temsilcilerin bir çoğu añlamay. Yani men zamanda onuncı senelerde, on beşinci senelerde, böyle 2000 senelerde çoq toplantılara qatıldım, gazeteci olaraq, araştırmacı olaraq, böyle oca olaraq. Türk dünyası, çeşitli bölgelerden kelgen insanlar türk dünyasınıñ ne olğanını añlamaylar. Onlar suçlu degil. Rus propagandası, rus imperiyası önce, ondan soñra Sovetler Birliği, soñra Rus Federasyonı bunların miyini yıqadılar. Dolayısıyla insan türk olabilir, ya qanı türk olabilir, amma türk dünyası, türk qardeş halqı, türk bölgesi böyle bir añlayış içerisinde yaşamayabilir. Bu uzun bir süreç ve aqiqaten bu iş içün çoq çaba köstertmek lazım. Bunıñ içün ne olacaq? Bunıñ içün türk dünyaları, özellikle Türkiye, çünki türk dünyasınıñ bir lideri, lider konumında olğan bir ülke, küçlü olacaq. Türkiye küçlü olsa, bütün dünyaya, Ukrainaya da, Qırıma da, başqa türk bölgelere destek verer ve er kes küçlü olacaq. Ve bu iş içün uzun vadeli bir iş, yani bu sadece bir qonuşmalarla, bir toplantılarla bitmez. Bu şeyler hayatın içine girmelidir. Yapılırmı? Yapılır, istek olsa. Faqat yani bazı böyle objektiv şeyler var şimdiki hayatta, onı onı yıqmalıyız. Yani nasıl yıqacağız? Siziñ, benim, başqa insanlarnıñ faaliyetiyle. Siz qırımtatarları añlatasıñız Twitterde ve çoq takipçileriñiz bar. Biz sempoziumlarğa qatılamız, başqa ülkelernen bağlantılarımız var. Yani böyle bir şekilde eñ azından ilk adımda añlatıla bilir. Ondan soñra Allah büyüktir, gün doğmadan neler doğar. Yani, inşallah bizim de böyle gücümiz olur, türk dünyasını etkilemek ve tek türk dünyasını degil, islam dünyasını, başqa bölgeleri etkilemek ve daa çoq dostları qazanmaq ve bu haqsız savaşta ve ilerideki yaşayışta qazanmaq. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Gayana hanım, yayınımızğa bağlanğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz ve böyle meraqlı subet biznen alıp barğanıñız içün. Milliy Meclis azası Gayana hanım Yüksel bizle beraber edi. Teşekkürler. Sağ oluñız. Sağ oluñız, Gülsüm hanım.